فقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل يفيض على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يجعل من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يفرض علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى بخير ملوك وعافية إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين فصل binikahil amati yang asal pada nikahnya amat atau jariyah. Jadi sehubungan jariyah, wah ini ada lagi loh perbudakan, wah ini sudah dihapus, ada lagi perbudakan. Nikah amat, menikahi amat, menikahi jariyah, jadi hukumnya masih ada, tapi gawin yang ada lagi ini, ada lagi amat-amat tuh, ada lagi jariyah, ada lagi sudah. Ada penting ya Allah, penting dia semuanya cuma gawian yang ada di jual ini lagi gitu. Nikah amat nih kata ada jual lagi, kita lungkah aja. Paslun pis sodaki atau sidaki. Paslun pis sidak atau sodak. Bahasa kita sidak atau sadak itu jujuran, mahar ya, mas kawin ya, sidak namanya. Ini dilungkah aja tuh deh. Paslun pis sidaki atau sodaki mau aja juga. Ini satu pasal pada membicarakan masalah mahar atau jujuran kawin, mas kawin, mahar. Sesuatu yang menjadi wajib dengan sebab pernikahan. Sesuatu barang aja, sesuatu itu barang apa? Nang menjadi wajib sesuatu itu dengan sebab nikah. Mahar ngarannya, mas kawinnya. Awatin atau dengan sebab wata. Wata itu digauli. Wa huwa ma wajaba binikahin aw wata'in. Wa huwa sidak, dan ia sidak atau sodak atau jujuran atau mahar atau mas kawin itu ma wajaba binikahin aw wata'in, sesuatu yang menjadi wajib. Ma wajaba sesuatu mamanya mausul, sesuatu yang menjadi wajib dengan sebab adanya nikah. Awwatin atau dengan sebab adanya wata, pergaulan antara dua laki bini, wata. Maka timbullah ada istilah mahar.
wa summiya bidzalika li isyarihi bisidqi ragbati badilihi fin nikahi alladhi huwal aslu fi ijabihi. Wa summiya bidzalika, maka dinamakan orang dengan yang demikian itu sidak. Kenapa jadi sidak? Artinya sodak atau sidak atau jujuran atau mahar. Kenapa didengarani seperti itu? Wa summiya bidzalika, dan dinamakan orang dengan yang demikian itu sidak li isyarihi, karena memberitahunya atau memberi kesan, bisa juga memberitahunya isyar, karena memberitahunya bisidqi ragbati badilihi, bisidqi dengan betul-betul, dengan benar-benar bujuran, sabujurannya, ragbati badilihi gemar, badilihi orang nang mengorbankannya, mengorbankan mata uang atau barang nang baharaga kasan banikahan. Karena ini dasar bujur-bujur hendak nikah inya. Makanya inya kada asa-asaan lagi mengeluarkan duit banyak kasan mahar. Bisidqi dengan benar-benar atau betul-betul, rogbati badilihi gemar, badilihi orang nang mengorbankannya, mengorbankan materi untuk bayar mahar, mahar wajib inilah, pin nikahi pada bana nikahan, pada bakal kawinan, alladhi huwal aslu, yang adalah ia sodak itu, al aslu huwal aslu, ialah asalnya, dasarnya, bi ijabi pada ijab kabul, bi ijabi pada memperkana atau ijab kabul gitu. Kalau pada ijab kabul ada maharnya, ada mas kawinnya. Mas kawin itu ujar Nabi barang aja asal ada haraganya, sesuatu nang ada haraganya maka soh dijadikan mahar. Sesuatu nang boleh ditukar, boleh dijual, boleh digadayakan, boleh diutangkan, pokoknya ada nilainya, itu soh aja dijadikan mahar asal ada nilainya. Lamun sandal sapit sebelah adalah harganya, gak ada harganya. Mun sebelah, mun dua belah nah ada harganya. Sandal sapit nang puga pulang, sandal sapit nang sudah loyong tuh ada harganya juga. Ada kalau orang maharnya sandal sapit, soh aja karena ada harganya. Mun dua belah anyar pulang tuh larang aja harganya. Mun sebelah aja kira-kira adalah harganya. Ada orang nukar sandal sebelah kata ada harganya, berarti kada boleh itu lumun sebelah aja. Lumun kedua belahnya boleh aja karena ada harganya, ada nilainya. Atau maharnya sebiji korma, biginya aja kada bigi sebiji korma, kada biginya aja bigi korma, atau sebiji banih kada ada harganya atau kada bernilai gitu, kada boleh dijadikan mahar gitu, kada ada baharaga. Mun ada harganya boleh dijadikan mahar, sekalipun barang aja misalnya dengan maharnya misalnya sebilah linggis atau sebilah tirak. Kenapa? Karena mintuhapan orang bagian dulang misalnya nih atau tukang boleh aja. Atau dengan maharnya sebilah tukul, jadi aja ada apa? Ada nilainya. Ada jadi masalah orang bahari dengan maharnya jar sebilah sarakap, asabuting sarakap atau sebuah luka. Sencari kalau mintu apa iwakan. Ada harganya, kalau ada harganya boleh, ada apa?
boleh dijadikan mahar. Itu sunat pulang menyebut mahar ketika akad nikah, sunat aja, sunat, makruh meninggalkannya. Artinya kada menyebutkan makruh, sebutkan nang nyaman-nyaman aja, mau ngalih kena kalau pina salah pulang nyambat nang bokomang-komang itu duitnya misalnya ngalih kalau 9 juta 999 ibu jura jalmun kadang mun di hadapan orang banyak kalau pinata tepuntal-puntal nyambat apa ngalihan dengan maharnya 100.000 ya sudah jadi, atau dengan maharnya 50.000 atau mahar tersebut iya nyaman dan ya udah kadang lagi kadang mau capakan lagi kita mahar tersebut benang penghulu sudah nyambatakan ya sudah jadi aja sudah. Ujar penghulunya dengan maharnya 1 juta rupiah, jadinya dengan maharnya yang tersebut nah ya sudah kada pengalihan nya cari nang nyaman-nyaman aja sikap tentungannya kalau mengalih-ngalih itu dengan maharnya mana seperangkat alat salat, mana beberapa gram emas pulang macam-macam duitnya pulang duitnya sesuai lawan tanggal lahir pulang mengalihnya dengan mahalnya ada 2.000 21.000 rupiah ada alih kalau 2.000 20 nang alih menyebutkan kita bukan nang alih-alih itu jangan cari nyaman-nyamannya aja waktu akad nikah itu kalau perlu handap-handap aja ya kayaknya boleh tuh kabil tuh ya rananya udah belum terima nah jadi kepanjangan kalau pina salah ucap pulang nah baik pulang lah tengah orang banyak pulang separuh kalau kalau tengah orang banyak itu separuh semangat luntur ngapangannya grogi apalagi mintuha menghadapi pulang nah ya udah bisa ta sambat ulun tadi menikahi pian terus tuh ini tuh apang mintuha hadir di muka. Makanya kalau waktu akad nikah itu mintuha lamun kawa jangan hadir di situ, jauh-jauh aja. Sengkira jangan gugup pengantinnya nih. Itu mahar karena sidak mahar. Kita longkah aja ini asalnya nikah amat karena timbanang sudah tuntung nikah amat tuh apa amat tuh jariah kada lagi kalau ini bujur aja hukumnya masih tak pakai aja hukumnya cuma gawiannya kada dipakai lagi gede lagi gawian kita jadi kita longkah aja paslon sidak pasal pada menyatakan jujuran. Wa yuqalu lahu aidan mahrun jadi naibul fa'il kalau wa yuqalu lahu aidan dan dinamakan orang baginya bagi sidak lahu baginya bagi sidak aidan pula adha yaidu aidan dah jadi maf'ul mutlak di fi'lin mahzub maf'ul mutlak gitu PL-nya dibuang, takdirnya adha aidan yaidu aidan maf'ul mutlak di fi'lin mahdhuf ngarannya. Nahunya bang itu kalau bernahu itu bukan anom-anoman aja ketujuan mudak nahu ya kalau sudah tuha-tuhaan ini sekolah-kolah aja mudak nahu lagi. Bahari jangkal jong aja nahu tanah kadang di sekolahannya tuh bahari kan nih baju rumiah itu banyak lagi terusannya ada kita 5 baju rumiah nggak pak si Khalid kalau atau Mutamimah ya kalau padahal ada lagi terusannya ada Kaprawi ada macam-macam tuh sesudah jurumiah nih banyak lagi terusannya bahari mengaji tuh misal nang kitab-kitab nang itu bahari sambungan daripada jurumiah ada di sekolahan langsung
mutammimah, Mbak mutammimah langsung alfiyah aja. Ada orang bahari ada lagi sambungannya, ya, ada qatrun nida, ada macam-macam itu nah. Jadi bahari biar kadang kesana-sana tuh nah di kampung-kampungan aja bahari mengaji ini mutik-mutikin halus-halusnya aja. Cuma alhamdulillah dengan berkat ketujuh mutikin halus-halus tuh nah dapat aja gitu nah, dapat aja seadanya. Limbah apa? Limbah jurumiyah tuh ngaji kaperawi bagus benar tah. Kaperawi itu bagus nahu juga. Bagus banget kaperawi itu dikaji. Ini kan lagi soal mesti kaperawi lah. Itu mesti kaperawi. Bagus dikaji itu kaperawi nahu kita. Tampolo masih anu manuman lah kaji aja itu nah alat ilmu alat tuh nah kaji aja terus kitab-kitab nang bahari-bahari itu hanya kotor tuh kotoran nida atau janda tinggal tuh kan ujar orang bahari rahasianya nahu tuh di mana andaknya di kotor situ jar kotoran nida situ andaknya rahasia nahu ujar orang bahari kenapa ngarangnya wali. Kotoran nida itu jera di ngulon kotoran nida lain manusia ngaran kitab kotoran nida. Wa yuqalu lahu aidan mahrun, dan dinamakan orang pula baginya mahrun. Sebutan lain daripada mahar adalah jujuran adalah mahar. Makanya dengan maharnya boleh, atau dengan mas kawinnya, atau dengan sidaknya boleh. Sidak, sodak boleh. Wakila as-sidaku as-sadaku ma wajaba bitasmiyatihi fil aqdi. Wakila dan ujar urang, kila toh ada pendapat ujar urang as-sidaku bermula jujuran itu nangaran sidak. Ini ada yang membedakan antara mahar lawan jujuran. Kan tadi sama aja kalau dah yang di atas pendapat di atas dia sama aja antara jujuran antara sidak lawan mahar. Ada ini wakila ini ada kata kil yang membedakan antara sidak lain mahar lain. Beda jar ujar tapi kata kil kan kata kil ini biasanya pendapat nang talamah ya kalau. Wakila dan dikata orang as-sidaku bermula sidak itu mawajaba bitasmiyatihi sesuatu nang wajib bitasmiyatihi dengan menyebutnya pada waktu akad nikah. Namun wajib disebut pada ketika akad nikah ngarannya sidak. Ujar orang. Artinya lamun kada wajib disebutakan pada waktu akad nikah ngarannya mahar tolak. Antara dua aja. Wal mahru ma wajaba bighairi dzalika, dan bermula mahar itu barang nang wajib disebutnya dengan selain daripada yang demikian itu nikah. Nang lain pada nikah disebut juga maharnya, itu mahar katanya. Kalau sidak tertentu untuk nikah aja, tertentu untuk akad nikah itu sidak. Kalau mahar biar kada akad nikah disebut juga nonnya penukarannya itu namanya mahar katanya. Itu kata kil. Sunnah walau fi tazwiji amatihi bi abdihi dzikru sadaqin fi aqdin wa kaunuhu min fiddatin lil ittiba'i fihima. Sunnah disunatakan, hukumnya sunat, nambah-nambah pahala nih sunat. Ya biar gawian tuh sunat lah, jangan dianggap remeh. Sunat aja tuh jar, jangan bocap kayak itu tah. Sunat aja tuh jar, nah jangan kita bocap nang kayak itu mah anggap sunat tuh remeh ngarannya. Bisa aja gawian sunat tuh kalau gara-gara kita gawe sunat.
waktu itu Allah Ta'ala ridho lawan kita. Gawinnya sunat aja, makanya jangan dianggap remeh nang sunat-sunat gitu. Banyak kalau gawean sunat, banyak gawean sunat-sunat. Banyak kata tinggal gawean sunat nih, nang halus-halusnya nih, jangan dianggap remeh. Kalau makan sunat duduk, kalau duduk nang rapi, duduk nang bagus, sunat duduk. Sunat tuh gawean halus-halus benang itu sunat, cuma jangan dianggap remeh gitu. Wah, ini banyak kena talanggari kita, banyak talanggari masalah makan berdiri, mau cocok pentol langsung berdiri langsung makan, orang bawa duduk dulu. Ya kalau tertinggal nang sunatnya tuh halak Nabi padahal makan berdiri diri. Kada bang menangatimu nukar pentol kada. Cuma halak Nabi, halak Islam, akhlak Islam kada kayak itu. Kalau matur mbak makan duduk, mbak cocok pentol bawa duduk hanya makan gitu nah. Jangan berdiri diri aja. Dangkak aja makannya. Kada ngati nukar pentol adalah duduk makannya langsung ke batis aja sampai terus nggak diparut. Mau berdiri aja makannya baca alap ya langsung begini limba tuntung Jumatan ya kalau apa laparnya tengah hari tuh ada paman pentol langsung padanya maraki cocok berdiri diriannya makannya tuh imamnya kayak 74 pas imam Jumat 4 juga nukar pentol berdiri jusin makan 4 sama ngarannya. Orang bawa duduk. Sunatnya sunat aja halus saja gitu, cuma jangan diremehkan gawean gitu. Karena kan ngerjain masalah ya kalau nya sarahinya aja. Kita nung tua-tua ini makan bawa kitab pulang makan mana makan pentol berdiri nung dibawa kitab pulang makan berdiri. Sunnah disunatakan walau pi tazwiji amatihi dan sekalipun pada mengawini jariyahnya amat. Ada lagi ini jariyah, makanya ada ini jariyah nukar di pasar aja jariyah kalau dipakai mendukar sar aja nak diapai kah nya bebas seluruh tubuhnya halal gitu itu kari. Ada pasarnya aja, pasar jariyah, pasar budak. Wah ini kan ada lagi apa jar bertentangan lawan hak asasi manusia. Oh ya Allah, jadi ada lagi jariyah. Walau fi tazwiji amatihi dan sekalipun pada mengawini jariyahnya bi abdihi dengan budaknya. Jariyah kawin lawan budak. Lakinya budak, bininya jariyah. Namun ngaran sidin kan apa ngaran bini jariyah, ngaran laki budak misalnya ada apa gitu. Ini status orang itu budak lawan jariyah. Arti budak itu semunyaan awaknya ampun patuanannya. Ya Allah hasil gawinya semunyaan wajib diserahakan lawan patuanan. Jariyah itu budak tuh lain pada pembantu lain gitu. Ngapa nang sunat naibul fa'ilnya dikru sodakin menyebutkan sodak menyebutkan menyambat jujuran pi akdin pada waktu akad nikah dengan maharnya 10 juta rupiah tunai. Dengan maharnya wah ini berapa wah ini pasaran kita sini berapa ini 18 15 lah. Pasaran ini nih untuk kampung kita, kampung orang tuh ada aja nang kata kau disambar duitnya kebanyakannya nang tukang hitung mau menghitung ya Allah kebanyakan duitnya. Dengan maharnya 15 juta rupiah tunai. Mun koler nyambat ya 100.000 rupiah tunai.
wa kaunuhu min fiddatin, dan keadaan jujuran itu nang sunat nang mutabah lawan nabi itu dari perak. Min fiddatin, dari perak. Di duit akannya yang perak ada kalau ngalih cari perak ngalihan pulang punya nang nyaman-nyaman aja itu nah. Ini akan duitnya nah. Duit aja sudah. Sunnah aidan alla yadkhula biha hatta yadwa syai'an min as-sadaq. Namun misalnya berhutang, boleh aja kalau berhutang, boleh dengan maharnya 1 juta rupiah tapi berhutang, boleh. Ujar saksi sah, ujar saksi, nah ya sah dah. Boleh lah digawe bini teh. Padahal waktu akad nikah berhutang 1 juta aja bang, berhutang, boleh kali digawe, boleh digawenya bininya sudah. Cuma sunat sebelum menggawe bini itu bayari dulu, sunatnya. Kalau mau dan hutang boleh aja juga digawe kedua apa juga hutang apa. Cuma sunatnya nang bagus nang sunatnya sebelum bini digawe maka dibayari dulu 1 juta tadi, bayari hutang dulu. Mun kada dibayari bang, boleh aja juga nya bini sudah. Bahkan ada di antara imam tuh nang mewajibakan kada boleh digawe dulu lamun belum dibayari hutang tadi. Misalnya berhutang, ada imam tuh nang mewajibakan. Sedangkan Imam Syafi'i boleh aja digawe tapi sunat dibayari dulu mun berhutang dengan maharnya 1 juta rupiah bahutang. Sah sudahnya di bini data. Ujar imam yang menang lain kada boleh digawe nang bini tadi lamun kada dibayari dulu 1 juta gitu. Ujar Imam Syafi'i boleh aja. Nya sunat jadi bayarin itu dulu. Cuma bayarnya wajib, cuma waktu itu sunat bayari dulu sebelum digawe nih. Ujar Imam Syafi'i lah. Jangankan berhutang, boleh berhutang. Nabi Adam jadi berhutang lebari. Nabi Adam bahari kawin lawan Siti Hawa berhutang. Itu jadi dalilnya boleh aja berhutang. Ya Allah, kalau Allah menciptakan Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam, bangun Nabi Adam ada binian 3. Langsung aja anak diterjang oleh Nabi Adam. Anak orang seorangan dalam surga seorangan katanya juga melihat ke higa burung gandengan pasangan, melihat ke bawah iwak gandengan juga, sapi gandengan. Ini Nabi Adam seorangan aja ada binian langsung diterjang sidin jar Allah Ta'ala. Kada boleh lagi, kada boleh, kada nikah lagi. Ya Adam hatta tu dia mahraha, ikam boleh menggauli bini ikam itu nah sampai dibayari dulu, artinya kawin dulu. Ngapa maharnya ujar Nabi Adam? Maharnya adalah ujar Allah Ta'ala membaca salawat lawan Nabi. Kalau berapa ngalih bener nih kita baca salawat gimana aja, salawat 1000 kali sekali napas. Dalam satu riwayat berapa? 100 kali aja. Dalam satu riwayat 100 kali tapi sekali napas saja. Ada riwayat yang sebutnya 1000 kali ngonyak banget ini. Ini orang bahari panjang napas. Kenapa? Karena gandal awak. Nabi Adam gandal awak tuh. Mun direplika baju sidin kan benar Allah tingginya ya benar pun nyuar tinggi sidin. Nah, kira-kira sekali napas saja 1000 tuh apa aja zaman bahari itu kan orangnya ganal. Jadi tabungan napas itu ganal juga. Tapi Nabi Adam kau berapa? Hanya kawa 500 saja. 500 saja sekali napas. Berarti itu utang 500 kalau jar Allah Ta'ala kada apa-apa 500 itu terima aja maharnya. Tapi kita dibayari. Itu ini kisahnya senang berhutang nih. Kisah ada berhutang mahar. Mulai Nabi Adam juga ada yang mengadakan 100 kali, tapi Nabi Adam kau hanya 75 aja.
sekali nafas mengucap salawat lan Nabi nih. Salawat lan Nabi hanya kau 75 aja. Nah itu bang 75 itu terima mahar. Cuman yang selawi jajar Allah Ta'ala kena bayari. Itu jadi ada kisah boleh aja berhutang. Tapi dibayari lah. Nah, salawatnya mengucap salawat lawan Nabi lah. Maharnya nih mengucap salawat lawan Nabi. Itu Nabi Adam bahari. Wa adamu lil ittiba'i karena mengikuti bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam karena anak-anak Nabi semuanyaan perak nanya maharnya. Wa adamu ziyadatin ala khamsati mi'ati dirhamin dan sunat pulang adamu ketiadaan melebihi dari atas 500 dirham nang disambat nih, nang disambat sekalipun misalnya maharnya semiliar misalnya itu lebih daripada 500 dirham lah. Jadi sunat jangan disambat tuh kebanyakan nang di bawah pada itu aja, sekalipun larang bana misalnya semiliar atau setriliun misalnya anunya nih maharnya sunat jangan kayak itu nang disambat karena banyak benar. Sederhana aja, jangan lebih daripada 500 dirham nang disambat. Lamun mahar itu sebanyak-banyaknya boleh aja mahar. Dengan maharnya ya seisi dunia. Orangnya sugih benar. Menuh ini kan dalam mana 15 jutaan lah, 18 juta, 20 juta biasa aja. Kalau orang sugih biasa aja gitu. Kita nang susah-susah tuh larang juga kina ada jar wayahnya kina nang larang benar bala larangannya lagi bala larangan jujuran itu parak hari kiamat sudah tuh tanda parak hari kiamat jujuran melarang. Makanya lamun jujuran tuh di kampung tuh jujuran murah-murah biasa aja itu lambatnya lagi kiamat tuh. Jadi jangan larang benar tuh nah, jangan barang andak jangan larang benar. Nya ada juga orang sugih lantaran jujuran nya lah. Kenapa jadi sugih aja dulu kayak gini, kecangkal aja begawinya. Dasar kehendak Allah aja pulang orang sugih gitu nah. Kada lantaran jujuran larang tuh ada. Jangan lebih daripada 500 dirham. Asdaqatan sebagai jujuran, asdaqah sebagai jujuran. Iya kah? Ini dulu khamsati darahima asdiqati salah ya Allah banyak hafal baca ala khamsati dirhamin qala asdiqati banatihi sallallahu itu bacaan Allah asdiqati banatihi sallallahu alaihi wasallam sebagai jujuran anak-anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan perak tadi. Mutabaahannya lah Nabi itu. Au nuqsanin an asyrati darahima atau nuqsanin atau kurang daripada 10 dirham menyebutkannya. 10 dirham berapa ada? Kurang daripada 10 dirham menyebutkannya, jangan kurang daripada 10 dirham, jangan lebih daripada 500 dirham tenang disebut. Lamun jujurannya maharnya tasarah aja berapa selarang-larangnya seberapa duit misalnya diberikan kada jadi masalah gitu. Ini waktu akad nikah disebut. Ini jangan mengalihkan. Saking bepanjang kalau nang diucapkan saking mengalihina. Khalisatan nang murni 10 dirham nang khalisatan nang murni
wa kuriha ikhlauhu an dzikrihi wa kuriha dan dimakruhakan sunyinya daripada menyebutkannya. Artinya pada ketika akad nikah kada disebut akan mahar sahat abang nikahnya, cuma makruh. Kenapa? Karena kada menggawin yang disunatakan. Belum terima menikahi aloh gandum bin anang gondang binti anang gondang, itu aja kada disebutkan mahar. Atau ulun terima menikahi anak pian, ya sudah nang bangaran aloh gandum jadi sudah sah tak? Kada disebutkan dengan maharnya 100.000 rupiah, kada disebutkannya makruh tuh. Kenapa? Karena meninggalkan nang sunat. Wa qad yajibu li aridin dan terkadang wajib menyebutkan mahar itu li aridin bagi sesuatu nang mendatang, bagi sesuatu nang mendatang, menjadikan menyebutkan mahar itu jadinya wajib bisa. Ka'an kanatil mar'atu gairaja izatit tasarrufi. Ka'an kanatil mar'atu seperti bahwa adalah si perempuannya, si calon bininya, gairaja izatin ketiadaan keharusan, ketiadaan keharusan at-tasarrufi menggunakan harta nih. Kenapa? Karena biniannya misalnya kurang-kurang biniannya itu harus dianyaki, itu menyebutkan maharnya bisa wajib ini menyebutkan mahar. Mun biniannya kada bisa menggunakan harta tadi. Wayah aja bang nang wajib inilah. Wa ma sahha kaunuhu samanan sahha kaunuhu shadaqan. Bahasa kita sesuatu, segala sesuatu yang sah kaunuhu oleh keadaannya samanan, ada harganya, ada nilainya. Sesuatu yang ada nilainya sahha kaunuhu shadaqan. Sah keadaannya itu dijadikan jujuran, sekalipun hanya sebilah tirak misalnya, atau sebilah garagaji. Kenapa jadi garagaji? Abahnya tukang misalnya, kalau tak pakai kalau garagaji, atau bininya tukang juga boleh aja. Kadang perai lalu tuh ada dengan maharnya seisi selawar udah mau tuh. Ada mau sekalipun baharaga menang itu ya Allah, baharaga menang Allah cuma kata dihargai orang. Kadang kalau dijadikan mahar gitu nyoban-nyobannya kalian. Wa in qalla dan sekalipun sedikit aja. Jadi Nabi sekalipun sebilah utas daripada besi, khatamu hadidin, utas dari besi. Cuma lamun dikit benar tadi, lamun kurang benar daripada 10 dirham jangan disebut waktu akad nikah. Nyoban-nyobani aja kalau dikit benar harganya, senda sapit udah sampai 10 dirham gitu, senda sapit sepasang. Sanda sapitnya nipon pulang. Ya kalau sanda sapit nang larang juga itu kurang daripada 10 dirham, kurang. Sah aja lah, sah aja karena ada nilainya. Cuma waktu akad nikah jangan disebut. Nyupan-nyupan aja. Dengan maharnya sanda sapit misalnya supan orang tawaan orang na. Makanya sunat di waktu sunat menyebut mahar itu jangan lebih daripada 500 dirham, jangan kurang daripada 10 dirham ya Allah. Sandal sapit itu kira-kira kada sampai 10 dirham. Apalagi sandal sapitnya loyong pulang. Sebelah aja pulang. Macam-macam kalau orang wah ini maharnya.
Wa in qalla, dan sekalipun sedikit aja tetap wajib jadi bayari kalau mangarnang mahar teh. Li sihhati kaunuhu iwadan, karena sah kaunihi li sihhati kaunihi, karena sah keadaannya, keadaan sodak jujuran itu iwadan, dijadikan penukarannya pada hakikatnya, menukar modelnya pada hakikatnya, sekalipun kada kau ditukari binian kalau kada kau ditukari penggantinya atau gantian harga manusia kada kehargaan kalau dihargai duit. Fa in ukida bima la yutamawwalu, fa in ukida, maka jika diakatkan orang, ukida, jika diakatkan orang, bima, dengan sesuatu barang, la yutamawwalu nang kadada benilai, dada benilai adalah harganya payu lah dijual sandal sapit sebelah, kada payu sepasang payu tuh kan belain sebelah juga loh, tapi payu aja ya sepasang. Udah mau sama, udah mau jual sandal sama, udah mau mesti belain sebelah, sebuah adabnya lainnya. Nang kada harganya tuh dia lagi jelakan mahar. Misal di kitab apa kanuwatin, seperti sebiji korma, ya ke sebiji korma nang kau dimakan nih biginya aja biji korma diulah mahar kada harganya. Kalau wahasotin, dan batu karikil, ya ke batu intan ini batu karikil, ya ke batu karikil nang putih itu nang kau dia dang di kuburan bugas jaya lah ada harganya. Batu karikil nang halus-halus itu nah sebiji aja pulang diulah jujuran. Wakum iban dhijanin, wakum'i bandhijan. Bandhijan itu ada namanya tomat, ada namanya tarung. Wakum iban dhijan, bahasa kita tangkai tarung. San kayak apa ada tangkai tarung tuh orang? Ada benilai. Kum iban dhijan, bandhijan nin, tangkai tarung. Ada harganya. Watarki hadli qadbin, dan meninggalkan haddi. Haddi itu batasan atau hukuman had. Qadbin, mendakwa orang, menuduh seseorang. Qadbin, pokoknya semuanya itu kada nilainya, kada satu jadi akan mahar. Pasadatit tasmiyatu, niscaya rusaklah. At-tasmiyatu, menyebutkan mahar. Artinya disebutkannya kada dapat pahalanya. Ini sunat kalau menyebutkan mahar tadi. Sunat kalau tuh lamun kada ada harganya, bang barangnya disebutkannya waktu akan nikah kada dapat pahala sunatnya. Kenapa? Karena pasad rusak, penyebutannya itu menakan nikahnya sahaja bang. Rusak atas tasmiyatu oleh penyebutannya, menyambatnya. Kenapa? Li khurujihi, karena keluarnya, anil iwadiyati, daripada panukaran. Masa binian sekung diurupakan non sendal sapit sebelah, ada mau ini kalau ada harganya. Nah, jadi penyebutannya itu disambat pada waktu akad nikah sebuting sebelah sandal sapit kada apa nih artinya kada dapat pahala sunatnya tuh. Itu mahar ada harganya lah. Lamun harganya kada ini kada bernilai kalau tadi ada ini kada ternilai harganya, tinggi pada harganya. Kayak apa? Kayak Quran untuk kada ada harganya. Kalau Quran sebuku, Quran sebagian tuh nah kada ada harganya, larang banget harganya tuh Quran sebagian. Itu kada pantas jua pulang dijadikan mahar. Sekalipun sahaja kada pantas, artinya kada adab, kada beadab itu dalam Quran. Kayak apa aja dengan maharnya sabigi Al-Quran,
kada baadab lawan Quran itu. Masa Quran sebigi diurupakan non binian sekong, kada sebanding ya kalau kada baadab kita lawan Quran. Jadi hendak jom bari ya Quran jangan disebut waktu akad nikah dengan maharnya sebigi Al-Quran. Mun soh-soh aja cuma kada baadab lawan Al-Quran ngaranna gitu. Mun ka itu Bang dengan maharnya melajari Al-Quran kada apa-apa. Jadi masalah itu dengan maharnya melajari bini Fatihah misalnya. Kena bini minta lajari akan Fatihah. Aku rajajanya kada apa-apa lawan pian asal pian melajari akan Fatihah. Tu aja gin maharnya jadi aja. Kada beda duitan main melajari Fatihah aja sampai bisa. Sampai pasih nang bini. Nah, cari nang kayak itu. Nyamun kada beda duitan. Melajari Fatihah aja sampai bisa. Boleh aja itu dengan maharnya melajari Al-Quran boleh. Lamun dengan maharnya sabigi Al-Quran itu kada hormat karena kita lawan Quran, bahkan kurang adab lawan Quran, bahkan kada beadab lawan Quran jadinya. Quran dijadikan mahar. Kada sebanding lo. Kada sebanding lawan harga binian tadi. Jadi kita mesti ada orang ada di kampung nang kayak itu sahaja nikahnya. Jangan dimasalahkan tuh cuma orang itu kada beadab lawan Quran katanya. Walaha kawaliyin na kisatin bisugrin atau bisagarin au jununin wasaidi amatin habasu nafsiha litakbidha ghayra muajjalin. Walaha dan boleh baginya bagi binian. Kan waktu waktu akad nikah disebutkan maharnya 100.000 rupiah misalnya bahutang. Sekalinya nang laki ini sudah akad nikah kada dibayarinya. Kada dibayarinya kan sunat kalau tadi hendak gawe bini, nih. Sunat dibayari kalau dulu. Jadi lamun belum bayar, nang laki belum bayar boleh bagi si bini-bini itu menahani dirinya. Boleh diperbolehkan menolak nih. Walaha dan baginya bagi si bini kawaliyin seperti walinya naqisatin nang ada kekurangan biniannya. Walaha naqisatin biniannya ada kekurangan, kayak kekurangannya bisigorin dengan sebab masih halus biniannya. Kada sampai umur lagi, masih di bawah umur. Bisigorin atau bisugrin. Jadi walaha itu boleh baginya bagi si bini yang mana naqisatin itu atapnya tah. Kawalian itu dan boleh baginya, boleh ini sama lawan walinya boleh juga. Naqisatin binian nang mana nang ada kekurangan. Kekurangannya itu bisigarin atau bisugrin dengan sebab masih halus. Au jununin atau kegilaan. Binnya kegilaan lagi. Wa sayyidati amatin dan masih sayyidi amatin, patuanan dari jariyah. Masih ada patuanannya. Jariyah kawin kalau cuma ada masih ada patuanannya. Ngapa nang boleh? Habsu jadi anunya lah. Jadi apa tadi habsu itu? Khabar mubtada kah? Atau mubtada muakhar lah. Habsu nafsiha menahan dirinya. Kenapa jadi kada mau melayani lakinya? Ini masih halus. Masih kanak-kanak nang bini. Atau bini dalam keadaan masih kegilaan. Bolehnya malah kada melayani atau bolehnya menagah dirinya, jangan menahan dirinya, jangan melayani lakinya. Masih kegilaan masih atau masih kanak-kanak, masih di bawah umur jadinya. Habsu nafsiha
menahani dirinya si perempuan, litakbidha, supaya mengambil ia akan mahar, supaya mengambil mahar. Litakbidha itu mengambil mahar, supaya mengambil mahar, cuma gaira muajalin nang katiadaan batempo, atau berhutang tadi belum dibayari kan, berhutang lah tadi. Sunatnya dibayarinya sebelum menggauli bininya, cuma sebelum dibayari kan masih anakannya, makanya bolehnya kada menyerahkan dirinya lawan lakinya boleh. Kenapa? Masih anakan. Begitu pulang maharnya belum dibayari juga kalian, masih berhutang. Minal maharil muayyani, daripada mahar nang ditentuakan. Awil hala, atau bayarnya kontan juga sudah, cuma kan anakannya masih halus lagi, biniannya masih halus lagi, atau biniannya masih gilaan. Boleh inya menahan dirinya. Itu kada betentu tuh sampai apa, kalau gilaan sampainya sembuh ya, kalau lemun kanakan sampainya balik, atau sampainya kawa digawin kanakan kada purun juga. Atau sudah kontan juga, awil hala, atap kepada minal maharil mu'ain, awil hali lah salah, atau kontan, sawaun kana ba'dahu aw kullahu, sama ada sebagiannya aja nang dibayari, aw kullahu, atau seluruhnya dibayarinya sudah. Bayar juga cuma separuh misalnya, atau bayar jiwa sebukuan sudah, cuma kan anakannya masih dalam keadaan halus benar lagi, bininya masih halus benar, jadi kada kawa kena aja dulu, ganalakan dulu. Bahkan si kananakan tadi, bini nang kananakan boleh menahan dirinya, kada malayani lakinya nih. Lamun bininya dalam keadaan haid aja, bininya haid misalnya, nang laki sudah dikawininya aja sudah, cuma belum bayar belum dibayari maharnya, jadi bayari dulu undang gawe. Lalu si bini tadi yang sudah dibayari laki nih maharnya nang berhutang tadi, maka kada boleh bini tadi menahan dirinya mana melayani laki nih sementara inya masih haid deh, kada boleh mah, kecuali mah salah waktu boleh menahan diri itu nah sementara haid aja itu nah, gitu salahnya. Sudah haid, sudah tentu haidnya, kada boleh ditahan lagi tak, lalu tahan nih nang bini menahan dirinya nih mau melayani laki nih, kada boleh lagi haid sudah ampeh. Dalam keadaan haid boleh inya menahan dirinya, kada hakun melayani laki. Jenang laki sudah aku bayar kalau semalam sudah dibayar itu, makanya tunai sudah, lunas sudah. Kenapa juga kada hakunnya lagi? Jadi bini ulun haid. Jadi sementara inya haid itu boleh inya menahan dirinya. Nya haid. Itu lamun karena lamun nang penyakit gila tadi itu, sementara gilaan bolehnya menahan. Sudah ampeh gilanya, sudah ampeh itu bang sudah ampeh gilaannya. Makanya semalam nang pemulaan pembicaraan lamun gila boleh, kalau nang laki kalau mun gila nang laki kada boleh malakan anulai nang kada jadi malam kada boleh kalau. Kenapa? Karena gilanya itu sesudah akad nikah. Ada kalau semalam nang cacat nikah semalam, nah ada penyakit semalam, gila kada termasuk dia, ada sudah semalam. Lamun gilanya sudah akad nikah berarti kewajiban laki kalau membaiki menambahi, jangan
matang-matang bini kegilaan lalu dipisah dipasah, jangan. Itu kada penanggung jawab ngarannya Allah. Amma law kana muajjalan fala habsa laha. Ini kisahnya kena. Adapun jikalau ada ia muajjalan, muajjalan itu bahasa kita dibayari sudah lah, dilunasinya. Itu si bini-bini itu kada ada alasan lagi menahan dirinya daripada melayani laki, kecuali misalnya inya haid, nah boleh gitu. Pada haja haid ya Allah laki paham aja. Mana buktinya aja laki ini selawar habang nih kalau malam dudi habang pulang, nang laki mah hitung aja, nang laki nih mah hitung aja, nang bini sudah lewat aja sudah waktu haid, lewat 15 hari sudah. Malam ketiga mana buktinya nih selawar basah sekali dilatih hijau sekali, kenapa salah terwaki apa, terwaki setrep daun pandan jadi hijau warna selawar. Anak nustai laki nih laki paham aja, laki pintar, tahu aja orang haid berapa harinya. Jadi lakian tuh perlu jualnya tahu waktu sebanyak-banyak orang haid kena tahu aja tahu mina dia bung lebini kena. Perlu juga biar lakian tak perlu juga tahu berapa lawas seorang haid kita, perlu juga tahu sekalipun kedagawian kita. Tujuannya diantaranya sangkira jangan dibunguli orang ini untuk malam enggak haid ujar bini ngelaki nih aku aja terus nyak ada pengaruh mengaji masalah haid. Dalam hatinya seorang haid itu nyak keluar iya sudah kada begaduh berapa hari kada tahunya. Hari yang ke-17 haid juga lah katanya, distainya aja laki ini 17 hari sudah haid. Amma law kana muajjalan wallahu alam. Situlah mudahan ada barakahnya yang kita bertahan. Dan dengan berkat kita berkumpulan di majelis ini, mudah-mudahan Allah menyehatkan badan jasmani dan rohani kita, dan mudah-mudahan Allah meluaskan rezeki kita, mengabulkan segala hajat kita dengan berkat kita berkumpulan di majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi washabihi. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamata min kulli ithmin wa ghanimata min kulli birrin wa fawza bil jannah wa najata minan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Subhanakallahumma wa asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka